Halo, ketemu lagi di akun YouTube saya, Ung TV. Bagaimana? Semuanya sehat-sehat aja, semoga jaga kesehatan selalu ya guys. Nah, kali ini saya mau ngajak kalian semua untuk mencoba bersepeda alias goes biar menambah imun, menjaga kesehatan kita semua. Waduh, enak sekali. Keren guys. Jujur aja, selama ini saya bosan untuk bersepeda kalau di jalurnya itu aja. Kali ini saya mau mencoba goes alias bersepeda di sepanjang Jalan Satrio, Jakarta Selatan. Tepatnya di bawah Jalan Layang Nontol, atau kalau mau tepatnya di depan Mall Ambassador dan sekitarnya itu. Oke, kenapa saya pengen sana? Karena selama ini saya lihat sudah jadi dan nampaknya nyaman sekali untuk bisa bersepeda karena suasananya juga tampak hijau, tamannya asri dan tidak terlalu panas. Oke, sekarang kita langsung yuk lihat videonya. Oke. Ternyata susah ya lewatnya. Oh, ini adalah pos polisi. Sini nggak bisa lewat. Ini kita lewat jalur samping. Ah, tuh sedang dibersihkan, geng. Tuh, sedang ada potongan rumput. Tuh, rumputnya lagi dipotong. Keren. Oh, ternyata masih ada Grab yang masuk ke dalam. Oh, ini sama. Oh, ternyata dilarang ya buat jalan-jalan di sana. Ah, ini tamannya tuh. Oh, keren kan. Ternyata ada yang rusak tuh, guys. Hati-hati. Hati jembatan kita. Kambing siapa ya? Itu kambing. Ternyata kambing, geng. Jadi kita seperti jalan di hutan kota nih. Wah, keren deh, Pemprov DKI pokoknya. Nyaman, adem. Oh, lihat deh, bloknya udah mulai buka tuh, geng. Dan ini tamannya. Oh, keren kan? Ya, kita muter-muter. Wah, ada tempat buat skateboard nih. Keren ya. Bisa main skateboard. Itu dia namanya. Keren dah pokoknya, geng. Kita lihat kiri kanan. Oke, kita maju terus. Maju terus, geng. Nah, pantang mundur. Sejuk kan, enak.
Oh, ada basah-basah di area atas, masih ada tetesan. Itu juga kali yang bikin rusak nanti tuh. Waduh, tuh ada dua tempat berkumpul di depan. Oh, bisa bermain skate kan? Keren banget ya. Input skate. Input. Jadi dia langsung lompat ke pintu. Wah, ternyata sudah habis mentok sampai sini nih. Sekitar berapa kilo ya? Kan. Jadi memang udah layak, enak banget untuk goes ini. Semuanya trotoarnya nyaman dan adem. Cocok untuk olahraga, jalan kaki, dan naik sepeda. Oke, jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih. Bye bye. Salam goes.